dia atau mereka berkata, kebohongan itu, apapun kebohongan, pasti kebenaran akan mengejarnya. Jadi insya Allah kita akan menang satu putaran. Siap, siap, siap. Kalian siap apa tidak tuh? Gitu loh. Yakin saya ada lagi Zenit, orang yang bijaksana. Apa? Kebenaran itu suci di atas segalanya. Coba bayangkan kalau kita bohong, itu bohong sama diri kita sendiri loh.